Helo, enw fi Owain ac hwn ydi YouTube channel fi. So heddiw dam dysgu chi sut i chwarae Minecraft. So hwn di tudalen y blaen y Minecraft. So peth gyntaf da chi'n neud, clicio ar hwn. Wedyn da chi yn mynd ar fyma. Clicio ar hwn. Dewis Cymraeg. A mynd ar gorffen. So mae'n Cymraeg. So gyntaf da chi'n mynd ar chwaraewr single ag neu byd y newydd. So na galw hwn yn dysgu Minecraft. So mae hwn yn nid o yn mae y gêm creadigol yn do bod mae rhywbeth yn bosib. Ac mynd ar creu byd newydd. Ac mae bob dim o'r gêm yma yn siap sgwar. So ti'n mynd I mewn. Ac dyma sy'n mae bob dim yn edrych. So ti'n gael llygoden a sy'n mynd o rownd. Ti'n edrych. A di'r creadigol. Ac chi'n gorfod rhoi bys canol chi ar W, bys arall chi ar A, bys arall chi ar D. Wan rhoi eich bys bach ar y peth sydd yn dweud shift. A dwi'n rhoi eich bawd ar y spacebar. Ac wedyn, da chi'n gallu pwysio W I symud ymlaen, I symud yn ôl. A I mynd i'r ochr, a D I mynd i'r ochr arall. Dyn, os da chi'n dal lawr shift, da chi'n methu disgyn off blocks. Ac da chi'n gweld yn y cornel yn dweud pwyswch E. So da chi'n pwysio E, mae hwn yn dod I fyny. Da chi'n gallu dewis blociau I gyd I defnyddio. Llawer o blociau I chi defnyddio. Ac maen nhw I gyd yn cleddyf diamond ac mae yna carpedi ac stwff fel yna. So, peth gyntaf ti'n gorfod wneud I cychwyn Minecraft di mynd at coeden a torri fo lawr. A wedyn da chi'n gael pren derw. Da chi wedyn pwysio E a mynd I y rhestr eiddio groesi. Ac dyma sut dwi yn edrych fel. So, beth ti angen neud ydy, mae yna peth o fod fyna, ti roi dyma ni fyna, ac ti yn gallu neud blociau gwahanol. Wan di mynd ar gêm newydd sydd yn ei chdi gallu torri stwff yn well. So, beth ti'n gwneud I hedfan ydy pwysio spacebar 2 gwaith. A ti'n hedfan. Ti'n dal o lawr, ti'n hedfan mwy. Wedyn ti'n gweld byd mawr. Efo gwair ac coed. Ti'n gallu mynd rownd y lle a dyna lle mae mushrooms ac dŵr yn fyna ac blodau fyma. Dyma diwedd yr fideo. Diolch am gwrando.